Bia kä mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac banɛ jɛ liŋ, ruac banɛ liŋ. Ca lat ɣöö ci ji̱ wec cikɛ puɔ̱t rɛy wec kä Bentiu kä Lɛɛr County. Gua̱a̱th mi ci ko̱r cɛ tuɔɔk thi̱n kam SPLM-IO kɛnɛ South Sudan People Defense Force kiɛ SPLM-IG. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat ɣöö ko̱r jaathin, jɛn dan banɛ kul liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ tin kɔn ti ci rɔ̱diɛn la̱t. Bentiu ci ji̱ wec puɔ̱t rɛy wec kä Bentiu kɛ kui̱ ko̱r dan ci tuɔɔk ɛn wi̱ni, banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, go̱rɛ ni ɣöö ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak kɛ naath tin kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö bi lɛr tin kɔn nööŋ kɛ thok nɛn ti naath bi̱i̱n kɛ cua liŋ a gɔaa. Ban cu rɛy lɛr mi dan ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛn ɣöö SPLM-IO kɛnɛ South Sudan People Defense Force ɛn ɣöö cikɛ nyieny ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kiɛ cɛ tekɛ riɛk mi ci tuɔɔk ɛn wi̱ni. Ban tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn ban kɛ kulɛ liŋ kɛɛl, go̱rɛ jɛn ɣöö bia nyuak kɛ naath tin kɔ̱kiɛn. Ca lat ɣöö ci ko̱r cɛ tuɔɔk kɛ cäŋ 28 kɛ pay 11 ruɔ̱n 2023 kam South Sudan People Defense Force kɛnɛ SPLM-IG, ci ko̱r cɛ rɔɔdɛ tuɔɔk ɛn wi̱ni. Ca lat ɣöö ko̱r ɛmɔ tuɔɔk rɛy wec kä Lɛɛr County kä rɛy wec kä Unity State. Kä ca lat ɣöö ci ji̱ wec cikɛ puɔ̱t kɛ kui̱ ko̱r ɛn ci tuɔɔk. Ce̱tkɛ mi nɛn yɛn mɔ kä thurɛ naath ti kä naath kɔn ti rɛy wec ɛn wi̱ni tin ci puɔ̱t. Put kɛn walɛ kɛ jɛn gua̱a̱r run waŋ ɛn pay wen tämɛ kɛ ko̱r dan ci tuɔɔk. Ca lat ɣöö ko̱r ɛmɔ tuɔɔk kɛ run waŋ ɛlɔ̱ŋ kam South Sudan People Defense Force kɛnɛ SPLM-IO, kä ko̱r ɛmɔ tuɔɔk rɛy wec ɛn ti IO thi̱n ɛn wec ɛmɔ cɔalɛ Ka̱a̱c Ga̱a̱c ni bakä kɛ run waŋ. Ŋotdɛ guir kä Lɛɛr County, cua SPLM-IO cua kɛ cu ma̱k gua̱a̱th in da̱a̱n tekɛ thi̱n. Ci ko̱r ɛmɔ cɛ rɔɔdɛ la̱r inɔnɔ. Ca lat ɛn ɣöö ci ko̱r ɛmɔ cɛ wä räthni kä wec mi cɔal i̱ Piliny. Ca lat ben ɣöö ci ji̱ wec diaal cikɛ puɔ̱t cikɛ ben kui̱c ɛn te South Sudan People Defense Force thi̱n, kɛ ɣöö ci ko̱r cɛ nyuɔɔn ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ca ram kɛl dan ɛn la South Sudan People Defense Force, ni Major General Lul Ruai Kɔŋ, ca jɛ thiec kɛ kui̱ riɛk kɛ mɛn ci tuɔɔk, kɛ ɣöö ci South Sudan People Defense Force cikɛ SPLM-IO ci kɛn yuan mac kä Ka̱a̱c Ga̱a̱c, cɛ lar ɛn ɣöö bi nɛy kulɛ ruac kɛ naath tin te ɛn wi̱ni. Jɛn ni kɛn kɛ ti kɛ li̱eŋ mi gɔaa thi̱n ɛn riɛk dan ci rɔɔdɛ la̱t. Kɛ kui̱c ɛmɔ cɛ lat ɣöö bikɛ ruac kɛ naath tin kɔn te ɛn gua̱th mi. Ram dan la lɛr ya lat cɔalɛ Major General Lul Ruai Kɔŋ, a jɛ ram dan ɛn ruac kiɛ ram dan la lɛri South Sudan People Defense Force kiɛ dec ni tin kɔn piny Salva Kiir Mayardit, a jɛn la ruacnikiɛn la ka lat ɔni. Ca lat ɣöö jɛn ca jɛ yɔt ikɛ, kä cɛ lat ɣöö ŋotdɛ thil mi ci nɛy liŋ duŋni ɣöö bakɛ yuat kiɛ bi nɛy ti kɔn tin te dec pinydiɛn rɛy wec kä South Sudan, ala nɛy ti kɔn ram dan la Minister Defense kä rɛy wec kä South Sudan bikɛ ruac kɛ jɛ kɛ kui̱ mɛn dan lɛ rɔɔdɛ rɛy wec ɛn wi̱ni kä Bentiu. Ci ram la lɛri SPLM-IO ni Colonel Lam Paul, Lam Paul ji̱ ram dan la lɛri SPLM-IO la ka lat. Cɛ jɛ gɔ̱r kä Twitter kiɛ kä social media dɛ ɛn ɣöö ca kä ma̱a̱k kɛ dec ni kumɛ South Sudan People Defense Force kɛ jɛ run waŋ ɛn te naath thi̱nɛ. Cɛ lat ɣöö cɛ South Sudan People Defense Force cɛ jɛ bɛl kɛ kui̱ kɛ ɣöö te naath rɛy malä kɛ ɣöö lat kɛn mal ëëdan ëë ca tha̱a̱ny kɛ ruɔ̱n 2013, ci kumɛ cɛ mal cɛ jɛ dee lɛ däk, ce̱tkɛ mɛ ca gua̱a̱th ɛn dan te South Sudan People Defense Force, gua̱a̱th dan te SPLM-IO te thi̱n, ca jɛ cu ma̱a̱k rɛy wec kä Lɛɛr County ɛn wi̱ni. Cɛ lat ɣöö mɛn ca lat SPLM-IG kiɛ kumɛ South Sudan People Defense Force, ɛ ɣöö riɛk kiɛ mi jiääk ɛn mɛn dan ci kɛn lat nyoth jɛn ɣöö kɛn cikɛ ŋuɔ̱t tin kɔn ca yian piny ci kɛn kɛ to̱l, ca jɛ lat, ram dan ɛn la lɛri SPLM-IO la ka lat. Kɛ kɔr gua̱th ëë pay wee ci ram dan ɛn la kuäär kä Lɛɛr County, commissioner, cɛ jɛ lat ɣöö tëëkɛ dec ni ti ca nɛn dec ni ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti te rɛy wec kä Miɛrmiɛr Payam, kä Kɔc County ti rial kɛ rɔ̱diɛn kä ala ɣöö dee kɛ SPLM-IO dee kɛn ma̱a̱k. Kä naath tɔ̱ kɛ South Sudan People Defense Force, kɛ ɣöö bikɛ ko̱r bi kɛn ɛ kap gua̱th dan ɛn te South Sudan kiɛ te SPLM-IO te thi̱n. Duundɛ ɣöö ka̱n liŋ a ruacɛ dan i̱ cɛ lat ni kɛ gua̱th ëëdan. Ɛn kɛn nɛy tin kɔn tin la dec ni South Sudan People Defense Force, kɛn ram ëëdan ëë ci jiɛɛn, mëë ci rɔɔdɛ woc rɛy kumɛ kä SPLM-IO kɛ kɔr path a pay wä, mëë cɛ jiɛɛn rɛy kumɛ kä SPLM-IO kä ca lat ɣöö jɛn ram mi la general, Mi tekɛ lua̱ŋ mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kä IO, wa gua̱th mɔ cu jiɛɛn cu wä kä kumɛ mandan ɛn ruac kɛ Salva Kiir Mayardit kiɛ SPLM-IG. Ɛn gua̱th ɛmɔ mi cɛ wä, cɛ go̱r ɛn ɣöö derɛ kumɛ South Sudan People, derɛ kumɛ SPLM-IO derɛ jɛ mak. Ɛn duɔ̱ɔ̱p mɛkä jɛ kɛ jɛ, gua̱a̱th mi ti rik ti ŋuan tekɛ thi̱n kä ɣöö mi ci ben kä dɔ̱ŋ thilɛ ko̱r mi ci tuɔɔk, nɔmɔ la jɛ guic kɛ dɔ̱ŋ thilɛ mi tuɔɔk kä raan. Nɛmɛ ca lat ni kɛ kɔr gua̱a̱th ëëdan ɛn ɣöö mi cɛ jiɛɛn ɛn täämɛ kɛ SPLM-IO jɛn ɣöö bɛ SPLM-IO bɛ jɛ yuan mac, cua jɛ lat inɔ. Duŋni ɣöö cu kɛn ɣöö ka̱n ŋa̱c dɔ̱ŋ mi dee raa thuɔ̱k. Ɛn nɛmɛ cɛ tekɛ rɔl ti ŋuan kiɛ ruany ti ŋuan ɣöö ciɛ thuɔ̱k ɛn ɣöö dɔ̱ŋ cɛ mac cɛ jɛ dee yuat nath kɔn ti la ji̱ SPLM-IO. Ɛ mɛn kulɛ ti thi̱n jɛnɛ kä nath diaal in kɔn tin nyieny kiɛ tin kɔn tin te rɛy ko̱ri kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛn diaal kɛ Nuääri, nath in kɔn tin te kä tin guɔ̱r kɛ general dan ci ko̱r kulɛ ka̱p South Sudan, min ci ko̱r kulɛ ka̱p SPLM-IO, Nuäär kä nath in kɔn kɔr bä kɛ Nuääri. Ɛ nyɔk nath in kɔn tin te kä SPLM-IO bä ri̱wdiɛn kɛ Nuääri bäni. Ɛn South Sudan People Defense Force dan ci kulɛ wä thi̱n ŋuan gaat Nuääri bä. Ɛn nɛy ti kɔn li̱w bä ɛn täämɛ kiɛ nath in kɔn tin da̱k wi̱i̱kiɛn kɛ Nuääri bä. Ba jɛ kulɛ lɛl di kä Nuääri bikɛ cieŋ di, mi ci kɛ rɔ̱diɛn bi liŋ kamnikiɛn. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee wä ni Nuääri dee kɛn wä kɛ lia̱a̱. Kɛ ɣöö kɛn gaat kɔn la di̱i̱ni tin kɔn ba näk kɛn kä SPLM-IO cu mɛni SPLM-IG kiɛ mɛn, kiɛ kumɛ ruac kɛ Salva Kiir Mayardit kɛn ri̱w gan kɔn tin ma̱a̱kɛ Bentiu kɛn diaal bä kɛ Nuääri. Ɛn ɛmɔ yɛrɛ Nuääri kiɛ yɛrɛ ciaŋ Nuääri a duɔ̱ɔ̱p mi jiääk ɛlɔ̱ŋ ci ɛn täämɛ ci man di̱i̱ni kɛnɛ gaat cu nɛy diaal ci na puɔt ɛn täämɛ kɛ kui̱ ko̱r dan ci rɔ la̱t. Ca lat ɣöö ko̱r ka̱m SPLM-IO kɛnɛ South Sudan People Defense Force rɛy wec kä Bentiu kä Lɛr cɛ ji̱ wec cɛ kɛ jakä ja̱ put, ni kɛ gua̱a̱th ɛn dan ci ko̱r ɛmɔ cɛ tuɔɔk kä jɛ. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat ɛn ɣöö ɛn rɛy wec ɛn wi̱ni, kä Lɛr kiɛ Mayen, kiɛ kä Lɛr County thɔ̱ŋ ɛmi, ɛmɛ dan ci rɔ la̱t ci naath diaal cikɛ puɔ̱t, lo̱c ci naath cikɛ dual. Kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ci riɛk ɛmɔ cɛ rɔ la̱t kɛ jɛ. Ɛn riɛk ɛmɔ, ɛ riɛk mi ci jiäkni Nuääri kɛ ɣöö ɛn rɛy wec ɛn wi̱ni, gua̱a̱th mi ti Nuääri tekɛ thi̱n. Duŋ mi la nɛ kɔn kiɛ nɛy kɔn ti nhiam lɛ kɛn ku la cär kä ɣöö ɛn ko̱r mi wä kɛn ɛ tuɔɔk ɛn ɣöö bi naath cuuc dɛr ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ duŋni ɣöö thilɛ ram mi car ɛn ɣöö kɛn Nuääri tɔ̱tɔ̱ bikɛ cuuc walɛ ci kɛn bi cuuc. Nɛmɛ ɛ kɛl mi yɛn Nuääri gua̱thnikiɛn diaal. Kɛn gaat kɔn la gaat Nuääri cikɛ Nuääri dee jakä ja̱ li̱w nɔmɔ, ɛ riɛk. Ɛn ko̱r ci tuɔɔk ɛn täämɛ rɛy wec kä Bentiu kä jɛ run waŋä mɛ, ɛ ko̱r mi jiääk ɛlɔ̱ŋ ciɛ ko̱r mi gɔaa. Kɛ ɣöö cɛ naath cɛ kɛ juɔc ɛn täämɛ kä ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö ti naath rɛy rikä. Ɛ nyɔk kä Nuäär bikɛ rɔ̱diɛn nhɔk nɛy bikɛ mat nɛy. Kɛ ɣöö bikɛ rɔ̱diɛn woc kɛ ɣöö ku cuɔ̱ŋ jɔk ŋak cuŋ jɔk ŋak kɛ duɔ̱ɔ̱p dan näk kɛ kɛn nɛy ti kɔn la Nuääri. Nɛmɛ ɛ riɛk mi di̱i̱t kä min ci rɔ la̱t kam SPLM-IO kɛnɛ South Sudan People Defense Force, kä naath tin kɔn na̱k rɔ̱diɛn kɛ Nuääri bäni. Kamnikiɛn kä rɔ̱diɛn. Nɛmɛ ɛ jɛ lɛ dan di yɛn liŋ a riɛk dan ci tuɔɔk rɛy wec ɛn wi̱ni, ka̱n lat ɣöö kɛ nɛy ti cuɔp kɛ di ca näk ɔ kiɛ ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t kiɛ ŋu mi ci rɔ di la̱t ŋotdɛ thilɛ mi ca lat thi̱n duŋni ɔ ca lat ɣöö ko̱r tëë thi̱n cu mɛn täämɛ, jɛn dan di liŋ a jɛn gua̱a̱th mɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak a naath kɔ̱kiɛn. Kä nhɔk bɛ ji̱n ɣöö mi tëëk mi ci liŋ go̱rɛ jɛn ɣöö bi gɔ̱a̱r kä Nuer Online bä bi comment kä jɛ, ba jɛ jek kɛ ɣöö dee mɛn dan tuɔɔk dee jɛ ŋa̱c kiɛ dee la̱r naath diaal. Ɛn ɛmɛ go̱o̱rɛ cär ti gɔw go̱o̱rɛ päl luaac piny kɛ duɔ̱ɔ̱p dan lɛ rɔɔdɛ jɛ ko̱ kä Nuäär li̱w kɛ luŋ guäthni diaal. Banɛ cuc ɛmɛn nɛ kɔn Nuääri kiɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn, bi kɔn dan woc jɔ rɛy riŋ ti̱ti̱. Nɛmɛ jɛn lɛ dan di yɛl ŋɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛn bia tekɛ mal, bye bye.